Fransa, kra n wagad i ten-yekkaten, donc ad xedmen tixazabiyin di tmura-nsen. Il est avec nous en direct de Kabylie. Il est président du mouvement pour l'autodétermination de la Kabylie. Bouaziz Ait Chbib, azul. Azul fell-ak a Muḥend, azul i tid d wid i d-isellen. Et encore une fois, merci d'avoir accepté notre invitation, mon ami, hein. Tanemmirt i kenwi i d aɣ-d-inecden, imi aɣ-tefkam awal di tegnit anda taɣamsa tazzayrit ur d-tettmeslay ara fell-aneɣ. Alors, Hervé Gourdel a été lâchement assassiné au cœur même de la Kabylie. Alors, d acu tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ en tant que président de ce mouvement pour l'autodétermination de la Kabylie? Je te laisse la parole, Bouaziz. Amek twalam, meḥsub, taxazabit-agi? Qu'est-ce que vous pouvez nous dire? Tezza tasa-nneɣ imi nesla s tmenɣiwt n Hervé Gourdel. Ilaq ad d-nesmekti dakken ɣas ma yella yella yettwanɣa di tmurt n Leqbayel, mačči d Iqbayliyen i t-yenɣan. Tamurt n Leqbayel si zik tettwassen d tamurt n tlelli, tamurt n lemḥadra d lemqadra, tamurt n talakt, la laïcité, tamurt n jmaɛ liman, tamurt n leɛnaya. Mi ara d-yas ar ɣur-s uberrani, teḥseb-it am mmi-s, tettḥarab fell-as. Ɣef wayagi, Hervé Gourdel, mi d-yusa ɣer tmurt n Leqbayel, yeẓra belli Iqbayliyen d wid ara t-iqadren, d wid ara iḥarben fell-as. D acu kan, yeɣfel, ur yeẓri ara dakken awanek azzayri, ddula n Lezzayer, kra yellan d tawaɣit, tewwi-tt-id ɣer tmurt n Leqbayel, tettawi-d irebraben ɣer dagini i wakken ad zerɛen ccwal, ad zerɛen tiwaɣiyin, u ad zerɛen tamettant, lmut. Di tmenɣiwt n Hervé Gourdel-agi, aqbel ad d-iniɣ d acu nettwali, ad iniɣ i twacult-is yakan, ya Rebbi eǧǧ-awen-d lbaraka. Aɣref aqbayli, ay akken ma yella, atan ɣer yidis-nwen, ibedd ar ɣur-wen, yeẓra dakken timenɣiwt n Hervé Gourdel mačči seg igenni i d-teɣli. Ur nezmir ara ad d-nini llan irebraben di tmurt n Leqbayel, imi asmi Izzayriyen nniḍen fernen le FIS, asmi Fransa s François Mitterrand tedda d le FIS-agi-ni, tamurt n Leqbayel tefren, textar imagdayen, les démocrates. Ilaq ad d-nesmekti dakken iseqquma imezwura i d-ilulen i wakken ad nnaɣen mgal, les premiers comités d'autodéfense contre le terrorisme, di tmurt n Leqbayel i d-lulen. Tamurt n Leqbayel, si zik n zik, tezzi s uzagur i At Ičumar-agi. D ayen i yessawḍen ula d Ɛli Belḥaǧ ad yeggal deg-neɣ akken ad ineɣ 80% n Yeqbayliyen, ad d-ggrin 20, nni-as ugaden isehlen. Ass-agi, ulamek ara namen belli di tegnit anda irebraben ttwaneqḍen, ttwanɣan, kfan-ten anda nniḍen, di tmurt n Leqbayel i ten-yugin, i ten-iɣunzan, i ten-iɣunfan, ad ttefruruxen am rrab. Iban-d dakken belli d adabu azzayri, d ddula n Lezzayer i d aɣ-ten-id-yettawin ɣer dagini, si tama i wakken ad yili tigdi, wid yessefraken tadrimt ad rewlen sya, nekkni daɣen cciɛa ad nhedder ɣef tlelli-nneɣ, ad nuɣal ad nhedder ɣef tudert-nneɣ, ma ad aɣ-d-yaf uzekka neɣ ala, wwet-it ɣef walim ad yettu timẓin, akken qqaren at zik-nni, tin ɣer-s, i wakken daɣ ad aɣ-tecmet ɣer leǧnas nniḍen, akken ur aɣ-d-ttaken ara tayet. Ali Belḥaǧ, ayen i d-yeḍran abrid-a. Yak, Ali Belḥaǧ ad as-nini ad iggal kan di zerriɛa-s, axaṭer lukan xas yiwet tyaziḍt ara d-iqqimen dinna, di tmurt n Leqbayel, ad tesqaqay u ad teqqar nekk d tamaziɣt. Donc, il peut rêver. Moi, je voulais juste te poser une question, Mass Bouaziz. Alors, il y a de graves accusations de Louisa Hanoun, je vois sur la toile. Est-ce que teɣriḍ les accusations-ines? Yewweḍ-iyi-d wawal fell-asent, d acu aqbel ad d-rreɣ ɣef wayagi, bɣiɣ ad kemmleɣ cwiṭ ɣef temsalt-agi kan n tmenɣiwt ar di Gurdal, i wakken ad d-iniɣ d akken i t-yenɣan d irebraben izzayriyen, mačči d iqbayliyen. Ula di tvidyutin i d-yeffɣen, ttmeslayen s taɛrabt, mačči s teqbaylit. Tin ɣer-s, agad i d-yefka uwanek azzayri, ddula n Lezzayer, llan deffir wid i yenɣan Hervé Gourdel-agi, d wid iwumi yesmeḥ Bouteflika. Ayagi yessakan-d belli irebraben yellan di tmurt n Leqbayel ɣef ufus n udabu azzayri i leḥḥun. Tin ɣer-s, ass-agi ilaq ad d-nini belli tamurt n Leqbayel teḍra-d fell-as txazabit. Fransa d Lezzayer dduklen ɣef uqerruy-is. Ayen i d-yeḍran akkagi, deffir-s adabu n Fransa d udabu n Lezzayer. I sin yid-sen, yella wayen ara d-sfaydin. Fransa i yebɣan ad tekki di ṭṭrad di Lɛiraq, twala belli Marikan, llan sin Imarikanen i asen-d-nɣan, tamurt n Legliz nɣan-asen-d yiwen, ula d nettat tebɣa ad sɛun yiwen ara iruḥen d asfel, i wakken ad t-id-afen d ssebba s wayes ara ttekkin di ṭṭrad-agi yellan di Lɛiraq, imi tadyant-agi tusa-d makken i iruḥ Manuel Valls s agraw n Fransa, le Parlement français, i wakken ad sen-d-yini acuɣer ara ttekkin di ṭṭrad n Lɛiraq. Tusa-d daɣ imi iruḥ François Hollande ɣer l'ONU i wakken ad yehder belli ilaq ad ruḥen ɣer Lɛiraq. Si tama nniḍen, Lezzayer akked Fransa akken kan i ferrunt temsal, Lezzayer daɣ tufa iman-is di txazabit-agi, imi si tama ad d-tezziken i ddunit belli atan la tettnaɣ mgal rrebrab, tettnaɣ contre le terrorisme, si tama nniḍen ad tecmet tamurt n Leqbayel, am wakken i texdem i l'Azawad, ad ten-id-zziken belli d wigad i yeddan d irebraben, akken ulac wa ara sen-d-yefken tayet, ulac wa ara d-ibedden ar ɣur-sen di ddunit. Nekni ass-agi la d-neqqar belli tamurt n Leqbayel, tamurt n tlelli, tamurt n leɛnaya, Fransa mazal teṭṭef-aɣ cceḥna tuḥsift, imi teẓra belli nekni tt-yessufɣen sya, wayagi ad d-iban belli ar ass-a n wussan. Mais Bouaziz, Bouaziz, suref-iyi kan, suref-iyi kan. Ça, c'est des analyses, des constats. On sait tous qu'on essaye par tous les moyens de salir la Kabylie, ad asen-nesbib ayen ur nelli, mais aujourd'hui, les Kabyles réclament des solutions. Quelles sont les solutions pour éviter ce genre de drame, ces horreurs ? Il faut gérer cette Kabylie. Il faut des solutions. Ayagi d tidet, d acu, ilaq ad nili allen i Yiqbayliyen ur ɣefflen ara. Ad ẓren, xaṭer mi ara nettwali amek taɣamsa tafransist, la presse française, ad ɣ-d-tesweɛɛed s uḍad, ad as-teqqar belli tamurt n Leqbayel d asgen n rrebrab, c'est le fief historique du terrorisme, dagi ad nwali belli d lkerh i d-yellan, ad nwali belli d taxazabit i d-yellan. Moi, je te confirme, je te confirme, semḥ-iyi kan, je te confirme, j'ai écouté, je crois qu'hier, une femme sur Europe 1, elle était en train de donner des conseils à des Français et des Françaises de ne pas s'aventurer en Kabylie, c'est une région à risque. D ayen i fell-as d-ttmeslayeɣ ula d nekk, ɣef wayagi bɣiɣ ad asen-iniɣ i Fransa, ur nesɛi ara timsirin ad aɣ-d-tefkem ɣef umennuɣ mgal rrebrab. Nous n'avons pas de leçons à recevoir de la France en matière de lutte contre le terrorisme. Acku asmi nettnaɣ nekkni mgal rrebrab, Fransa tella d asgen n At Iččuma, c'est l'arrière-base de l'islamisme. Ass-agi ugar lḥiǧab yellan di Fransa i yellan di tmurt n Leqbayel. Ugar At Iččuma yellan di Fransa i yellan di tmurt n Leqbayel. Ɣef wayagi kan, ma yella yella tura nebɣa tamurt n Leqbayel ad tt-id-nekkes gar tuccar n twaɣiyin yecban tigi, ilaq ad nessebded awanek aqbayli. Ass-agi Iqbayliyen ad ḥṣun belli ilaq ad ttin ḥala ɣef yiman-nsen. Fransa d Lezzayer d akniwen, dduklen-aɣ, bɣan ad aɣ-mḥun, tifrat attan gar ifassen-nneɣ, ilaq ad nennaɣ s tegmat, s tdukli, i wakken ad ibedd uwanek aqbayli. Acku lukan d nesɛa awanek ass-agi, mačči d 10 irebraben-agi d-tceggeɛ lḥukuma ad aɣ-d-isqiṭɛen, neɣ ad aɣ-yesrehben, ad aɣ-iḥeggben. Wigad-agi kan ad asen-nefk ssaɛa neɣ snat. Lezzayer, mi akka d-tceggeɛ irebraben-agi, Tebɣa kan ad d-taf ssebba i wakken ad d-tceggeɛ dagi iserdasen n lɛesker akken ad nili ddaw uḍar-is. Ma yella Oui, mais Bouaziz, on réclame l'autonomie de cette région, on réclame plein de choses. Alors, à quand une police propre à la Kabylie, une milice qui va, il faut s'autogérer maintenant. Il faut dépasser ce discours. Semḥ-iyi kan, il faut dépasser ce discours. Bouaziz, s'il te plaît, 2 secondes. Il faut dépasser ce discours, tamurt n Leqbayel, la paix, et cetera. Il faut passer à un autre stade maintenant. Il faut s'autogérer. Il faut, moi, j'étais jeune au collège Tizi Ouzou. Mi ara tkecmeḍ ar ssuq lmal di Tizi Ouzou, ad takreḍ afellaḥ, ur tetteffɣeḍ ara syin arma nɣan-k. C'est un bel exemple. On n'a jamais volé afellaḥ di ssuq Tizi Ouzou, qqaren-as ssuq n ssebt. Il est où cet exemple ? Mi akken i d-ɛeddaɣ tikkelt iɛeddan ar ɣur-wen, nniɣ-d yiwen wawal. Ass-agi, ma tifrat d awanek aqbayli, l'État kabyle, d acu, ur ilaq ara ad nebru i ṭṭbel deg waman alamma yusa-d uwanek aqbayli. Ilaq si tura ad nebdu lebni, si tura ara nennaɣ, si tura yal asurif ara neddu di tudert n yal ass-nneɣ, ilaq ad yili d asurif ɣer tlelli. Ɣef wayagi nessawel-d i tuddar-nneɣ ad uɣalent ɣer tjemmuyaɛ-nni tiqdimin, ad uɣalent ɣer tuddsa-nni taqburt, ɣer l'organisation socio-politique traditionnelle-nneɣ, i wakken-nni ad ḥarbent ɣef yiman-nsent, i wakken lhemm yellan ad t-rrent akkin. Ilaq ad d-nesmekti belli tajmaɛt n Leqbayel i yerran amnekcam, l'envahisseur, ur d aɣ-d-yewwiḍ ara. Tajmaɛt n Leqbayel i icufɛen ɣef umeɣbun alammi ur yettmetr ara, tajmaɛt n Leqbayel i yessawḍen tamurt-nneɣ alammi ulac lweqt-nni imkerḍen, acku teddukel, tessuddes iman-is, turganizi. Ɣef wayagi nessawal-d i tudrin n Leqbayel ad uɣalent ar tjemmuyaɛ-nni, ad sbeddent wid ara iɛassen ɣef tudrin-nsen. Ur ilaq ara ad d-yekcem urebrab, ur ilaq ara ad d-yekcem ujadarmi neɣ abulis, ula d nitni d irebraben am wiyaḍ. Alors, Bouaziz, deux questions kan. Donc, Ouiza Hanoun vient de faire des accusations graves. Qu'est-ce que t'en penses ? Lwiza Ḥanun, akken t-id-neqqar, ur nsell ara taciṭa i titers. Mi ara tehder Lwiza Ḥanun, amzun akkenni Saɛd i d-tenna. D acu, bɣiɣ ad d-smektiɣ belli ma d yil adabu azzayri yebɣa ad yergem le MAK, yettergam-it-id s Lwiza Ḥanun. Ass-agi, adabu azzayri iwala belli yakk medden ad sweɛden ar ɣur-s, ad as-qqaren d kečč i yellan deffir txazabit-agi, imi mačči d tikkelt tamezwarut i ixeddem tixazabiyin yecban tigi, i wakken ad d-yini d le MAK, ur yezmir ara, xaṭer ma yenna-d le MAK am akken yesteɛref yes-neɣ, imekken-d Lwiza Ḥanun i wakken ad d-yini atan d arbaɛ le MAK i yellan deffir tagi. Igad yettabaɛen tasertit, igad i yessnen amennuɣ-nneɣ, ayen akka d-tenna Lwiza Ḥanun, taḍsa i ḍsan fell-as, tamseḍsa, c'est une blague. Ulac wa d as-yefken azal, acḥal ayagi tesseglaf mgal le MAK, simmal treggem-aɣ-d nekkni yettnernay ccan-nneɣ d yiseɣ-nneɣ. Mačči alarmi d ass-a, yerna Lwiza Ḥanun neẓra yakk belli d adabu azzayri, d ddula n Lezzayer i d s-yettaken cwiṭ n yedrimen, i s-yettaken kra akka n yimeḍqan deg ugraw aɣelnaw di le Parlement algérien, sselqaḍen s-yes, medden akk ẓran belli mačči d tin ara yewten ɣef tmurt, ara yewten ɣef ixeddamen, am akken tsemma i yiman-is, d tin i yettidiren ɣef uzagur ixeddamen. Alors, juste une dernière question, ma ulac uɣilif, parce que on a d'autres thèmes à traiter. Moscou a averti Alger, un vaste complot se dessine contre l'Algérie. Un vaste complot se dessine contre l'Algérie, avertit Sergueï Lavrov, ministre des Affaires étrangères de la Russie, en visite éclair en Tunisie il y a quelques jours. Le ministre a confié que l'Algérie est devenue la cible des instigateurs et autres fomenteurs qui insistent pour écrire le dernier épisode d'un supposé printemps arabe. Pour les renseignements russes, les djihadistes vont être évacués de Syrie, non seulement pour ne pas y être exterminés, mais aussi pour les concentrer en Tunisie et en Libye, et accessoirement au nord du Mali, pour les lancer sur le front algérien. Selon des sources médiatiques tunisiennes, Lavrov aurait insisté à Tunis pour le strict contrôle des frontières afin d'éviter toute infiltration d'éléments perturbateurs vers l'Algérie, notamment du côté des monts Chaambi. Les Russes sont en possession des renseignements faisant état de la présence au mont Chaambi d'experts du Hamas qui seraient en train de creuser des tunnels à la manière des rats pour faciliter le transit des hommes et des armes vers l'Algérie. Même l'information faisant état de renforcement d'une force spéciale US basée en Andalousie, Espagne, en doublant presque son effectif de 500 et passé à 850 Marines, est aperçue comme des prédispositions prises par le Pentagone en prévision d'une situation de crise en Algérie. Est-ce que vous êtes au courant de ça ou pas ? Tura tagi d Rrus i d-yennan akka, neẓra belli gar Rrus d Marikan ɣer taggara-agi attan terwi, texleḍ, mkul yiwen yeqqar-as i wayeḍ, atan tebɣiḍ ad thuddeḍ timura nniḍen. Nekk d acu ttwaliɣ? Ttwaliɣ belli timura-agi n utaram n l'Occident ur sɛant ara kra n ssebba i wakken-nni ad rẓent le régime-agi algérien, adabu-agi n Lezzayer, imi lgaz n ṣṣeḥra atan gar ifassen n Marikan i yella. Llan imeḍqan di ṣṣeḥra, i wakken ad iɛeddi yiwen yellan d Azzayri, ilaq ama yewwi yid-s ttesriḥ, le laissez-passer. Llan imeḍqan dagi di ṣṣeḥra, d iɛeskawen n Marikan i yettɛassan, mačči d wigad n Lezzayer. Ass-agi kan ur walaɣ ara belli Marikan neɣ Fransa ad ruḥen ad ɣeḍlen régime i sen-yefkan tamurt-agi n Lezzayer, akken s-qqaren tunṭict. Ttwaliɣ dakken Marikan d Fransa d wiyaḍ la kkaten s wayen akk zemren i wakken adabu-agi azzayri ur iɣelli ara, acku ma yella yella tekker-d tmurt n Leqbayel, tewwi-d tilelli-ines, xaṭer ayagi d-yeḍran ass-agi di Lezzayer, yeḍra-d di tegnit anda aṭas n iɣerfan di ddunit i d-yekkren ɣef timunent-nsen, d Ikurdiyen, wigad n l'Écosse, wigad n les Catalans ɣer zdat, ur bɣan ara tamurt n Leqbayel ad d-tifrir, ad taɣ abrid n tlelli, acku ma yella yella tamurt n Leqbayel tesbedd-d awanek-ines, yezmer ahat lḥal ula d Izzayriyen n iɣerfan n Lezzayer nniḍen ad aɣen abrid-agi, ladɣa ma nwali timlilit i d-yellan ass n 30 di ɣuct di Tizi Wezzu, yemlal le MAK, le MAM, yakk d le MAK Icawiyen, ayagi kana yessergagi ama d adabu-agi n Lezzayer, neɣ d wigad i s-d-yettaken tayet. Ma yella yella tlata iɣerfan yakan di Lezzayer ad awḍen ɣer tlelli-nsen, ayagi ad yeglu s wedram, s uneɣluy n udabu-agi azzayri, le régime algérien. Et le régime algérien, ass-agi kan, zemreɣ ad d-iniɣ belli d aqeddac n Fransa, d aqeddac n Marikan. L'Algérie a toujours été l'auxiliaire de la France. Mačči d ayen yeffren. Ɣef wayagi, tamuɣli-agi n Rrus, walaɣ belli tebɣa kan ad tesluɣ taluft gar Lezzayer akked wigad i tqeddec, Fransa d Marikan d wiyaḍ. Mass, nekkni si tama-agi, nekkni ur ilaq ara ad nettkel ɣef wiyaḍ, ad nettkel ɣef yiman-nneɣ. Akka. Tifrat ad d-tekk seg ifassen-nneɣ. Akka. Uqbel ad uɣaleɣ ar Belqasem, aṭas n messages. Alors, si Canada, yenna-k Ibrahim, j'ai des larmes aux yeux pour tout ce qui se passe dans mon pays. Ensuite, Naïma, tenna-k, mes sincères condoléances à la famille d'Hervé Gourdel, que Dieu l'accueille dans son vaste paradis et que ces pourritures de terroristes puissent crever en enfer. Vive la Kabylie, vive la démocratie et à bas l'intégrisme. Alors, Belqasem, une question après direction Marseille parce que nesɛa lweqt pour notre deuxième invité, et Mass Bouaziz. Alors, vite fait. Azul. Si, si, d-isell, selleɣ-ak-d. La, selleɣ. T'as une belle voix, dis donc. Tanemmirt. Azul fell-ak a Mass Bouaziz. Azul a gma-tneɣ Belqasem. Tenniḍ-d yiwen wawal yecbeḥ s waṭas, aṭas. Ayen yeɛnan tajmaɛit di tmurt n Leqbayel. Nekk bɣiɣ ad ẓreɣ ma yella tzemreḍ ad truḥeḍ un petit peu dans les détails ɣef wayen yeɛnan l'organisation-agi. Teẓriḍ belli zik akked tura yella wayen ibeddlen s waṭas, aṭas. D acu i tzemreḍ keččini, tikta ara d-tmuddeḍ i tejmuyaɛ-agi i wakken ad beddlent profondément, parce que en sachant belli ass-agi widak i yellan ttwaceggɛen-d, llan wigad, tel que, il faut le dire, daɣen llan les islamistes ɣer daxel i yebɣan ad beddlen leɛwayed n tmetti taqbaylit. Llan les incompétences aussi, il faut le dire daɣen. Keččini, d acu tikta i tzemreḍ ad d-tmuddeḍ i tejmuyaɛ-agi i wakken ad ṭṭfent abrid n zik-nni? Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant a gma-tneɣ Belqasem, asteqsi-inek lqay aṭas. Ad ɛerḍeɣ ad d-rreɣ kan akka sufella. Ilaq ad nwali dakken ass-agi di tmurt n Leqbayel, drus n tuddar i mazal sɛant tajmaɛt. Di tazwara ilaq ad d-tuɣal tejmaɛt. Tin ɣer-s, kra n tuddar i yesɛan tajmaɛt, ɣlint-d tjemmuyaɛ-agi gar ifassen n imeɣnasen n l'URND d l'UFLN, imi fkan-asent yiwen wudem nniḍen, un statut d'association à caractère social. Meḥsub tajmaɛt-agi tuɣal tleḥḥu ddaw ufus n ddula. Ayen ad sen-iniɣ i Yiqbayliyen, ilaq ad d-kksen tajmaɛt seg gar ifassen n ddula, ad tuɣal akken tella zik-nni, ad tuɣal yal taddart d tagduda. Tin ɣer-s, ilaq irgazen lɛali ad d-gren iman-nsen ɣer wennar. Ur ilaq ara ad jebden taqejjirt, neɣ ad wid iẓewren, mlet-id wara ttɛemren. Tura, d ayen nettwali di tuddar-nneɣ, akken wahin yestufa ad t-nerr d aqerru. Ala, aqerru ilaq ad yili d bab n tirrugza, d bab n tissas, d bab n ṣṣwab. Ayen ad sen-iniɣ nniḍen, ilaq ilmeẓyen, ilaq ad d-gren iman-nsen ɣer tlemmast, nitni i d lsas, nitni i d azekka n tmurt. Ass-agi ma yella yella ilmeẓyen jebden iman-nsen, ur nezmir ara ad ddunt temsal ɣer zdat, acku abeddel, le changement, d ilmeẓyen i t-id-yettawin. Tamsalt nniḍen, ilaq sya ɣer zdat tuddar-nneɣ ad d-afent amek ula d tulawin ad ttekkint di ṛṛay. Ur ilaq ara ad qqimen kan tijemmuyaɛ n yergazen. Ilaq ad yili ubrid swayes ara ttekkint tulawin di ṛṛay, ɣas ma yella yella ɣer zdat ahat nezmer ad d-nini di yal taddart ad yili, ad tili tefrant n lbuṭ, wigad d-ssalin, wigad ara iqedcen, ara yemmeslayen s yisem n taddart. Tin ɣer-s, ilaq tuddar ad beddent ɣef yiman-nsent, ad fkent afud i tiddukliwin tidelsanin. Mekca n taddart yesɛan tiddukla tadelsant, tqeddec akken ilaq, ad naf dakken dinna at ičumar-agi amzun akken ulac-iten. At ičumar-agi ttefruruxen anda ulac idles. Ilaq ad fkent afud i tiddukliwin tidelsanin. U tiddukliwin tidelsanin-agi ilaq ad wtent amek ara d-kksent iman-nsent ddaw leɛnaya n udabu n lḥukuma-agi n Lezzayer. Tin ɣer-s, di tudrin-agi, tijemmuyaɛ-agi akked tiddukliwin ilaq ad xelqent timkarḍiyin, des bibliothèques, ad xedment, ad sseɣrent taqbaylit, ad sseɣrent amezruy-nneɣ di tiddukliwin, i wakken-nni ad ḥarben ɣef tarwa-nneɣ, ur ttaɣen ara yir abrid ɣer zdat. Akka s umata, d ayagi i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Tin ɣer-s, ilaq tijemmuyaɛ-agi ad dduklent wway gar-asent, ad d-rren leɛrac-nni n zik, i wakken ad rrent akin kra n lhem ara d-yasen. Mass Bouaziz, un dernier mot. Tanemmirt. Ini-d, vive la Kabylie, vive la démocratie. Aha. Vive la... Ad yidir uɣref aqbayli di tdukli d tlelli. Voilà. Merci, mon ami. Tanemmirt a Mass Bouaziz. Tanemmirt-ik. Raḥ islama Rebbi. Voilà, on n'avait pas beaucoup de temps, Belkacem, c'était Bouaziz. Donc, voilà, c'était juste quelques questions sur Hervé Gourdel, iwwi-d i wakken imdukkal-nneɣ irumyen i ɣ-d-yettaken tameẓẓuɣt, qui nous écoutent. Ilaq ad nawi awal fell-as, il faut dénoncer cette horreur, cette tragédie. Tout ça parce que dans cet assassinat, il y a à boire et à manger. Il faut pas plonger comme ça, comme un pigeon. Donc, voilà, donc c'est vraiment le mal est vraiment beaucoup plus profond qu'on le pense. Aṭas Kamal Boussaba, ni l'USA, ni Marikan, ni Fransa ur zmiren ara, meḥsub, ad d-lhin i tmurt-nneɣ. Inek ṣṣḥab Bučamar i ɣ-iččan tamurt, donc il faut vite les sortir de la Kabylie. Je sais pas sur la toile ma teɣriḍ, un grand imam, enfin, un grand yettxazabiyen, mačči c'est un grand meḥsub di tussna, ad t-iqucc Rebbi. Yenna-yak, si tu dis azul, ad truḥeḍ direct ar tmes. Tu l'as lu, ça ? Ouais, je l'ai partagé même. Mais c'est pas possible. Qu'est-ce que t'en penses de, hein ? Franchement, ça ne fait que renforcer notre détermination à rester kabyle. Si tu dis azul, d leḥram, tu es un mécréant. Ilha ma ttlalen akka igad-agi. Ilha i wakken, en quelque sorte, ad ɣ-d-ldin encore davantage allen, i wakken ad nefreẓ timsal akken iwata. Alors, uqbel,